Den klasifikashon di Europa pa Mundial pa Brasil, Brasil, Alemania, Bèlgika i Suiza por sea nan klasifikashon djabièrnè awor ku un viktoria, miéntras ku Spaña tin mester di kuater punto den e dos weganan ku falta. Miéntras ku Rusia, Portugal, Inglatera, Bosnia, Ukraina i Montenegro ta den un suspiro pa logra punto den nan dos weganan ku falta. Te awor ta solamente Italia i Hulanda a klasifiká den e zona di Europa. Interes pa siña landa ta birando mas grandi, mirando kuantu mucha ta yega Eagle Beach pa tuma lès. Stichting School Zwemmen Aruba tin añas ta duna lès di landamentu na muchanan i adultonan. Awor ku aña eskolar nobo ta mira un kresementu, muchanan di tur edat ta yega pa siña landa i tin sufisiente instruktor. Despues ku skol a habri e aña aki, nos a manda un par di karta pa e skolnan, algun skol ki banda den besindario. Anto bo ta ripará ku tin un tiki mas hende a yega. E edatnan ta varia un bia mas? Sigur, sigur. Nos tin fe kuatro aña bai ariba. Esnan ku ta e hopi awor aki ta e muchanan di entre seis pa dies aña, muchanan di skol ku a bini, di basisschool. Pero nos tin ègt tur, tur nivel awor aki. Nos tin di kuatro aña te ku bo e gruponan di adulto, adultonan ta tambe nos tin. Tambe nos tin. Instruktornan tambe ta varia pa esnan mas chikito sigui bai ariba tambe? Sigur ku si. Nos tin diferente instruktor awor aki ku ta bezig solamente ku esunnan ku ta kuminsá, e prinsipiantenan. Nos tin un grupo ku ta bezig ku esnan ku ya por un tiki, nan ta drijf uit, nan ta kuminsá ku beenslag i kuné. I nos tin un par ku e grupo un tiki mas avansá ku ya ta siña man i pia, dus e kombinashon. I nos tin nos instruktornan ku ta bezig ku e diplomanan mes. Instruktor tin sufisiente? Te e ta bai. Uniko problema ku tin ora bo mes sa tin hende nan tin otro ko nan tin ora si tin muchanan ku tin CP di despues of SO bo mes sa nan no ta bin tur biaha pero nos ta lucha bai. Nos ta mira tambe bo tin un grupo mas grandi tambe ku normal bo no sa mira nan ta den awa i nan ta riba santo ki ta hasiendo ehersisio. Ta tin un grupo apart? Si nos tin un grupo tambe di kondishon. Nos tin dos tipo, nos tin un ku ta landa so, awor aki nan ta bezig ta landa un par di kilometer, i mi tin un grupo ku ta puru kondishon, mi sa si por wak nan aki tras bezig, eseinan ta ku diferente tipo di deportista, no ta landadó so, nos tin un landadó, nos tin tin ora kuatro sinku voleibolista, nos tin ora ta bin kuatro sinku futbolista, nos tin gainan ku ta bin di siklismo, en bo tin un gai di taekwondo ku sa bin ku nos. Dus e ta gewoon variá i nos ta hasi diferente ehersisio ku nan di forsa, kondishon, liheresa. Ta bayendo bon? Sí, e ta bayendo hopi bon. Bueno, esei ta e school zwemmen. Luis Bedoya ta a punto di bira e presidente di Colfutbol ku ta hiba selekshon di Colombia pa Mundial, despues ku Colombia no logra klasifiká pa e último tres mundialnan. Bedoya ta mira ku pa e wega di djabièrnè kontra Chile Tin un bon ambiente den e seleccion y ta spera di remata djabièrnè awo y sigura e boleto pa Brasil. Ma exito na Colombia. Y San Nicolas ta conti cu un hoya di parke di baseball y softball na centro di bario Lago Heights. E ultimo trabounan tabata tumando lugar pa inauguracion di e parke di baseball y softball na centro di bario Lago Heights. Nos por mira cu e parke keda masha bunita mes despues di su renobacion. International Baseball School Aruba lo ta e promenan pa haci uso di e parke. Nos ta hopi orguyo pa wak con e veld ta awoki y pa nos como como Baseball International School como prome pa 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 bo sa con pa bisa dope ya y y ya awe ta ta bira un dia masha agradable pa tur e muchanan di Aruba. Tony, e plan pa sigui ku e International Baseball School pa siña muchanan a beisbòl, bo ta mira ku el a krese pasobra un par di tempu pasá bo ta tin basta mucha, bo ta despues skol ku tur e kone. Kon kon e ta hinká den otro? Ok, wak, nos a kuminsá, e pilot a kuminsá na San Nicolas, no? E central semper ta keda na San Nicolas kinanan. E intenshon ta pa nos bai breid uit. E manera kon e ta bai awoki, nos ta bai breid uit. Pero e ta dura nos un par di tempu pa nos breid uit. Manera kon e ta bai na San Nicolas awoki ta bai hopi bon, respons ta hopi bon, hopi mucha ta ta involve, hopi mucha ke bai e skol ke kosnan i manera kon mi ta wak hopi hende na pabou di brug tambe ta kuminsá den e movement ku nan ke join e grupo di Baseball International School. Hopi interes di muchanan di. Tur nacionalidad biba na Aruba pa siña baseball, no? Di tur nacionalidad. Bo core bia pasa, bo tabata tin e e e muchanan haitiano ke cosnan. Si bo wak nan awoki, oh bo, nan ta filia bon, nan ta bati manera loco. Nan ta hopi bon, hopi dushi pa wak. Entonces bisa e school aki lo bay duna practica tur dia? Tur dia, tur dia. Esaki ta un programa, social programa di nos. Bandi di dje nos tin un topsport liña tambe. E programa esaki, e programa, e social programa aki ta, como ta bisa, nos ta bay busca e muchanan fe scol, nos ta hiba nan kinanan, duna nan cuminda, nan ta haña, nan ta worde yuda cu nan huiswerkbegeleiding. Of nan ta wòrdu haña huiswerkbegeleiding. Despues ku esei nan ta nan ta bai riba vèlt, tin e coachnan ku nan ta bai yuda nan ku nan beisbòl ki kosnan. Bo tin un team di coach? Nos tin un un full un team di coach i nos mester bai breid uit ku e coachnan tambe. E e coachnan ki tambe ta haña nan kursonan di afó ke kosnan. Asina nos ta bai pone den otro. I mi ke bisa, mi ke stress riba dje tambe ku Nos no ta kinanan pa kibra bond, kibra clubnan. Ta yuda nos ta yuda, ta traha nos ta traha hungadónan. Ora nos ta traha hungadónan, e coachnan mes, manera mi a bisa bo ya pasá, por bin kinan i nan por skohe kua hungadó ku nan ke. Bo komprende ke men? I asina e nos ta trahando. E topsport, e pida topsport, nos ta yuda nan i yuda e coachnan e pida ku Enkele nan mester, nan ta haña ègt topsport, nan ta haña voeding, nan ta haña advies, nan ta haña masseur, nan ta haña si e nodo psicologie, tur kos, tur kos. Bon, nos ta chikito awoki, pero e intencion. E ta un programa completo hinka den otro. E ta un programa completo hinka den otro. Bon, nos tin ku bisa ku e apertura di e parke San Nicolas tin un otro parke mas pa e muchanan ponga beisbòl. Pero un biaha mas nos tin ku bisa e mantenshon, ya ku Centro di Baile Lagohais nos por bisa ku ta laga di deseá pa mantené un parke. Ban spera ku e biaha aki sí, ku tantu plaka ku a wòrdu invertí pa rekonstruí e parke aki lo tin un bon mantenshon. Oke, esei ta e parti ku mas ta konta, mantenshon.